Nou bann nouvel spor, bonswar e byenveni pour swiv. Nou konmans avek spor nasyonal. Dan foutbol, lekip nasyonal Sesel in kit pei ozordi bomaten pour al Durban, Sid Afrik, kot zot pe al partisip dan tournwa COSAFA. Lekip i konpri 23 zwer e Sesel i dan group B. Zot pou zwe zot premye match Zedi kont Komor. Lannen pase, Sesel ti dan group A e nou ti perdi tou le trwa match, 2-1 kont Komor, 1-0 kont Botswana e 3-0 kont Angola. Sa lannen dan sa konpetisyon Durban, Sesel pou zwe dan group B kont sanpyon Lazanbi, Malawi, e pour en dezyenm lannen konsekitiv nou lekip pou zwenn bann Komoryen. Dan lekip ki'n deplase, i annan 23 zwer ek kat lantrener parmi sa 30 dimoun. Premye lantrener lekip, Vivian Bott, pe ensiste ki son lekip i delivre pli bon rezilta ki edisyon COSAFA presedan. An zeneral, mon krwar tou keksoz i byen, i an plas. Me selman, sel ti, i pa en dezavantaz ki mannyer, i annan zwer ki nou ti anvi anmennen, nou pa'n kapab, swa zot injury, swa i komitman travay. Lannen pase nou ti ale, rezilta pa ti tro mal, menm nou pa ti ganny okenn game. Me nou lobzektif sa lannen, fodre i en must pour nou ganny at least en game dan sa group. Definitivman wi, akoz mon krwar nou kapab fer byen ek sa lekip ki nou annan. Sirtou bann zwer, zot komit zot lekor, zot nivo ki zot annan maksimom. Sa konpetisyon COSAFA Sid Afrik i konmanse demen, me Sesel pou an aksyon Zedi dan son premye match kont Komor. Dimans le 9 Zilyet, lekip pou rankontre Malawi e dan dernyen match group, Sesel pou zwe kont tenan tit Lazanbi, Mardi le 11. Pour le moman, nou train ase normal. Bann zwer moral i anler, nou pe al tap tou pour nou fer pli byen ki nou ti fer lannen pase. Me selman nou pou krwar en kou kanmenm nou pa'n kapab ganny tou nou bann zwer ki nou ti ava anvi, selman ek sa bann zwer ki nou annan la, nou a kapab anmenn en bon rezilta. Well, moral i anler akoz nou pe train pour Zwe de Zil tou, ou konpran, akoz nou pe pran li parey en training camp menm, ou konpran, nou pe tap tou pour nou fer pli byen ki 4 an pase Zwe de Zil. Sa i enn bann task ki coach in met devan nou, ki nou bezwen al tap tou pour nou kapab fer koriz nou fot. Pran de an avek sa meday lor Zwe de Zil. Be, gran sans, be wi, sa konpetisyon, mon believe dan mon team ki sa enn kou nou pou fer pli byen ki lannen pase. Mon proud pour mwan reprezant Sesel. Mon premye konpetisyon senior. En konpetisyon vreman tough. Mon ti ale anba 20 an. I pa ti fasil ditou. E la, definitivman, en pe pli tough, but team in pare, team in byen train. Definitivman, nou pe vin avek en rezilta pozitif. Definitivman, sa lobzektif, tou zwer, management, nou'n travay dir pandan sa bann semenn, sa bann mwan pour sa konpetisyon. Yeah, I think we'll do something good, yeah. Sa konpetisyon COSAFA pe zwe anba nouvo format sa lannen, kot sa lannen pou napa kar final, me bann lekip pou kalifye direk semi final, avek zis bann ki fini premye ek en meyer dezyenm sorti dan sa trwa group ki pou kalifye. Sa konpetisyon COSAFA i konmanse demen e pou terminen le 16 Zilyet. E wi, an esperan ki Sesel i fer tre byen dan tournwa COSAFA e nou swet zot bonn sans. Zis avan nou kontinyen nou bilten spor, nou zis anvi fer en pti koreksyon. Progranm politik pe aktyelman pase lo SBC 2, me non pa SBC 1, parey ti'n ganny anonse pli boner. Nouvel spor i kontinyen. Sesel in ganny li son premye lantrener dan sitting volleyball. Sa i Claudia Anakura. Tou resaman, Claudia ti al swiv en kour nivo 1 Ghana, kot in aprann bann labaz dan sa spor. Nou zournalis Vitana Gabriel ti rankontre li pour zisteman konn en pe plis lo kwa sa sitting volleyball. Sitting volleyball i en form volleyball dan ki bann atlet i zwe dan en pozisyon asize. Sa versyon asize i servi menm skills ek teknik parey volleyball debout, me avek detrwa lalwa kle diferan. Avek bi aprofondir son konesans dan sa kalite volleyball, Claudia Anakura, ki en manm lo Komite Egzekitif Paralenpik Sesel, ti al swiv en kour en semenn Ghana ant le 15 a 20 Zen. Vi ki avan mon ti deza en zwer, mon ti dir, be ok, why not take the challenge pour vin en coach? Ou ti bezwen annan ou pour fer practical ek teori. Ne, parey pour practical, ou ti bezwen pe kapab diriz en lekip, bezwen kapab prezant ou plan avek coach ki ti pe fer leson. So, this is en pe bann keksoz ki ti annan pour fer. Apre ou ti bezwen konmans, premye konmans basic. Akoz si ou pou vin en coach, ou bezwen konnen ki mannyer zwer i santi. Premye basic, ou bezwen konn mouvman. Ki mouvman ti en pe difisil akoz i en totalman nouvo keksoz. Ou konpran? I pa, mwan menm avan mon'n ale, mon'n sey Google pour gete what is sitting volleyball itself. Mon ti en pe, like, dimoun i fer sa kalite sport. Me mon'n surprise pour vwar pour dir dimoun i fer, e zot i annan menm ki premye, dezyenm dan lemonn, zot pe pratik sa sport. I lo kote, ben, elite team konmsi. Sitting volleyball ti ganny envante dan bann lannen 1950 Olann e ti fer son debi dan Zwe Paralenpik avek konpetisyon pour bann zonm an 1980 e bann fanm an 2004. Bann zwer i servi toulede zot lebra ek lipye pour mouvmante lo court e i en game ki deroul vit, donk fodre ki en zwer i fizikman fit. Sirman, sa kalite volleyball i nouvo pour Sesel, donk ki mannyer Claudia pe mazin met sa ki in aprann an pratik? Mon konnen pou en challenge akoz i en keksoz nouvo, mon pe mazin nou pe pran li, nou pran li lo Mahé ouswa Praslin, La Digue, nou zwenn avek bann dimoun, nou bezwen al rode. Parey coach pe dir, tou dimoun i kapab zwe sitting volleyball, me selman ou bezwen konnen ki ou anvi konman en coach, ki ou anvi dan ou lekip, konmsi, konpran? So, nou konmans par al, pa door to door, me al rode, al rod en pe zwer, en pe dimoun plito, ki annan dezabilite fizik, me selman ki fodre ou kapab bouze. Konpran? Ou pa, si ou statik, ou pa pou kapab zwe. So, sa i en pe mon plan. E apre, mon pe mazin pa zis kit sa knowledge pour mwan, partaz li osi. Nou pe mazin pour nou donn en pe plis dimoun sa sans pour zot kapab aprann sa sport, pour zot kapab devlop li, pour zot kapab fer li osi tou. Sel diferans ki annan avek volleyball normal, se ki son net i pli ba e court i pli pti, me boul i reste parey. Tou zwer i bezwen annan en dezabilite fizik e en zwer ki kapab debout i kapab zwe sitting volleyball. La ki'n pas son nivo 1, Claudia i dir ki aprezan Sesel pou bezwen form en lasosyasyon sitting volleyball e anrezistre avek lasosyasyon Para Sitting Volleyball Enternasyonal ki tonm anba parasol Komite Paralenpik Enternasyonal pour zot benefisye plis. Nou annan zis en pti git lo kote atletik. Nou, konman spor pour bann dimoun avek abilite spesyal. Nou annan zis spor atletik, foutbol nou pa pe tro tande, petet bocce, lezot. Me sitting volleyball i en keksoz nouvo. So why not nou anmennen pour nou kapab elarzi nou lakantite spor ki nou annan pour sa bann dimoun isi. Claudia in dir ki son target se ki par 2028, Sesel i annan en lekip sitting volleyball pour zwe Paralenpik a Los Angeles. E nou swete ki Claudia i kapab akonpli son swe ek son rev. Nou swet li bonn sans. Se Odysseus Melanie ki sanpyon dan Optimis, tandis ki dan LK Open, se le de frer Govinden ki dominen, Laroy i sorti premye e Rodney ti bezwen aksepte dezyenm pozisyon. Sa ti okour dernyen zour konpetisyon sailing ki ti fer Sanmdi pase. An tou, ti annan 21 partisipan dan sa senkyenm ek sizyenm lakours ki ti fer dan seri sis. Bann partisipan ti met zot bato pare, fer sir ki tou keksoz i oke avan demar sa lakours. Premye ti bann Optimis, kot la ti annan 14 konpetiter. La, batay ti ant Odysseus Melanie, Leandro Larry ek Joshua Alcon. Se Alcon ki ranport premye lakours par devan Melanie e Larry li ti fini dan trwazyenm pozisyon. Keksoz ti pli enteresan dan dezyenm lakours, ler ki Melanie i pran premye e Alcon li i fini dan dezyenm plas e Larry li ankor dan trwazyenm plas. La batay ti kontinyen ant sa trwa seler, me Alcon pa ti fini de lakours, sa i trwazyenm ek katriyenm, ki fer batay pour premye ek dezyenm plas la ti ant Melanie ek Larry. Melanie i reisi sorti premye dan senkyenm ek sizyenm round, sirman la, premye plas ti garanti pour Melanie. Konpetisyon ti en pe tough akoz mon bann konpetiter ti ase byen motive e zot in vin pour gannyen, me selman mon pa sav mon gannyen. Letan divan ti ase oke, sanmenm sa ki'n ed mwan en pe pour mon kapab sorti premye ozordi. Larue ti mal fini en pe dan son senkyenm ek sizyenm round, kot la i pas dan katriyenm plas ek trwazyenm plas. Me toudmenm, sa ti ase pour fer li fini dan dezyenm pozisyon. Mon ti ase oke, divan ti dan mon faver, zis mon premye race, mon mal start, otreman mon fer byen, apresye. Non, i ti ase oke, le zis mon pa ti pe kalkil mon letan byen pour mon konmanse. Alcon, li ti fini son de dernyen lakours dan dezyenm pozisyon pour li garanti trwazyenm plas dan lakours Optimis. Dan kategori LK4 la ti annan 10 partisipan, ti osi annan bann fiy parmi. Pour sa enn lakours, se Marius Assari ki totalman domin sa kategori, kot i ranport kat lakours e fini de fwa dezyenm pour li fini premye. Well, race ozordi ti ase oke, divan ti dan mon faver, tou keksoz in al dan mon faver, ase normal. E mon kontan mon pozisyon ki mon gannyen ozordi. Premye fwa mon fer tou byen dan mon sezon konmsi. Luca Mazorki, li ti fini dan dezyenm pozisyon, Tim Figaro, li i fini dan trwazyenm pozisyon. Pour bann fiy, Alison Waro i sorti premye. Lakours ozordi in al vreman byen, divan ti en pti pe for pour mwan. Mon kapab dir apre tou sa letan ki mon pa ti pe sel, mon satisfe avek performans ki mon'n fer e rezilta ki mon'n gannyen. Kerry Jerry, li ti fini dan dezyenm pozisyon. Mon war in al en pe byen ozordi, mon ti kapab fer pli byen, mon sorti dezyenm pour sa lakours, selman mon satisfe, selman mon santi mon ti kapab fer pli byen. Mon war lakours ti ase oke ozordi, divan ti en pe for, selman nou'n kapab manage. Fodre note ki Waro ti termin katriyenm parmi sa 10 partisipan. Tandis ki dan LK6, zot avek en pli gro lavwal ki LK4, ti annan selman kat partisipan. E la, se Dean Mathiot ki fini premye dan premye trwa lakours, me Jaden Vidot i reisi sorti premye dan katriyenm lakours. Labatay pour premye ek dezyenm plas ti enteresan ant Mathiot ek Vidot. Me Vidot i fer sir i ranport son senkyenm lakours, menm si i ti fini dezyenm dan son sizyenm lakours, sa ti ase pour fer li fini premye. Well, konpetisyon in ase oke ozordi. Parey ou konnen, kondisyon divan ti gro, e apre sa sis race mon sorti venker, me menm si mon sorti venker, sa dernyen race parey ou war, mon savire, selman i pa'n kout nanryen for. Dan LK Open la ti annan plis partisipan, 18 zot an tou, e ti osi annan bann fiy parmi sa 18. La se le de frer Roy ek Rodney Covinden ki domin en pe pour sa enn lakours. Menm si Roy i mal konmanse, i fini son premye lakours dan senkyenm plas, e Rodney li ti fini son lakours dan premye plas, swivi par Dean Mathiot, ki li i ti termin dan dezyenm plas. Me apre sa, Roy i ranport trwa lakours konsekitiv, Rodney li i termin en fwa dezyenm ek en fwa trwazyenm, tandis ki Mathiot i fini en fwa trwazyenm ek en fwa dezyenm. Dan senkyenm ek sizyenm lakours, se ankor Rodney ki fini premye e Roy li ti fini dan dezyenm plas. Me toudmenm, apre sa bon performans par Rodney, se Roy Govinden ki termin premye lo klasman. Me lakours in al ase byen ozordi. Malgre mon'n fer de trwa fot sa de race, dezyenm race mon'n kapsize, premye race pa'n tro ganny en bon start. Selman nou bout kapab catch up en pe, sorti dezyenm, so satisfe an zeneral. Rodney li ti bezwen aksepte dezyenm plas. Ozordi divan ti ase for. Me mon'n kapab fer de bon race, mon'n kapab sorti toulede premye. So mon aim ozordi se pour zis sey vin fer en bon start, sey kontrol lakours from the start e pa fer tro gran fot. Konpare ek semenn pase ki mon ti'n fer de trwa fot dan bann race. So ozordi mon'n zis sey kontrol en pe, minimiz bann fot e in pas ase byen pour mwan. Edin Mathiot, li ti termin dan trwazyenm pozisyon. Avek sa, mon dir ou mersi pour swiv. Demen pour nou ankor rapor lo spor dan nou bilten.